pagamentu ba peritu sira ne'ebé elabora matéria antikorrupsaun sei bazeia ba sira-nia rezultadu produsaun ne'ebé iha. Komisáriu Komisaun Antikorrupsaun, Rui Pereira, klarifika asuntu ne'e liga ho preokupasaun xefe bankada PLP, deputada Maria Angelina Sarmento, kona-ba KAK ne'ebé kontrata peritu ida hodi elabora matéria antikorrupsaun nian ba iha ensinu superiór, ho totál orsamentu dolar 27.000 ba servisu ida-ne'e. Deputada ne'e kestiona tanba mezmu servisu refere finaliza ona, maibé Komisaun Antikorrupsaun ladauk halo pagamentu tuir termu de kontratu ne'ebé iha. Enkuantu parte KAK klarifika katak KAK halo pagamentu ba konsultór Hipólito Gama dezenvolve kurríkulu antikorrupsaun iha ensinu superiór sira, selu tuir servisu ne'ebé mak durante nia halo. KAK kontrata hanoin señór Hipólito, nia nu'udar konsultór atu dezenvolve kurríkulu antikorrupsaun ne'ebé maka sai hanesan planu KAK ninian. Oinsá ita atu introdús matéria antikorrupsaun ne'e iha ensinu superiór sira. Ida-ne'e planu ne'e la'ós foin mak komisáriu nia mandatu ne'e foin iha, maibé iha komisáriu sesante, agora Ministru Justisa, doutór Sérgio nia tempu, planu ne'e mós iha tiha ona. I señór ke sousa ne'ebé mak hato'o nia keixa ba Parlamentu Nasionál, señór Hipólito ne'e, uluk mós kontratu nia mai iha ne'e hanesan asesór atu dezenvolve matéria antikorrupsaun nian. Maibé iha komisáriu nia mandatu, komisáriu halo mudansa ne'ebé la'ós hanesan asesór, maibé hanesan konsultór, selu nia bazeia ba output, la'ós selu fulan-fulan hanesan reklamasaun ne'e. Ne'ebé ita selu señór Hipólito ne'e bazeia ba output servisu ne'ebé nia prodús. I nia la servisu mesak. Iha ne'e iha ekipa ida ne'ebé mak lidera husi adjuntu prevensaun, señór Rosário, ho DG Antoninho, ho ekipa ki'ik ida ne'ebé mak hamutuk ho señór Hipólito dezenvolve matéria ne'e. I matéria sira dezenvolve ne'e sempre mai halo aprezentasaun iha komisáriu ho adjuntu sira ho tim iha Konsellu Konsultivu KAK ninian, depois mak ita sei halo pagamentu. Portantu, osan ne'ebé mak señór Hipólito, bazeia ba informasaun ne'ebé maka ita-nia señora deputada Sarmento fó sai katak 27 mil ne'e atu selu hotu ba señór Hipólito ne'e, kontratu iha laran ne'e ita tau kedas katak osan mak ne'e, maibé servisu ne'e bazeia ba, selu ne'e bazeia ba output. Portantu, señór Hipólito ne'e, nia faze ne'e iha 13. Nia foin to'o iha faze hitu. Portantu, selu nia, hanoin tuir be montante ne'ebé mak temi ne'e, selu nia tuir produtu ne'ebé mak nia prodús. Portantu, faze ida-ne'e nia hotu, selu. Faze tuirmai nia halo, hotu. Iha termu kontratu, konsultór bele halo servisu ho durasaun tinan ida, ho totál orsamentu hamutuk dolar 27.000, maibé selu tuir ninia servisu ne'ebé iha, nune'e mak halo ona pagamentu ba konsultór ne'e kuaze dolar 12.000 ou 13.000. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.